Bro, amaye musada se kanzamura hano. Sakas. Ibi ni amahoro. Gusa tugaye twambere natwe dusa naho tugoye mutungo. Biri bitese. Ni sawa? Ko bari barabuze. Ahubwo narinze kutakibuka n'izina ryawe. Ahubwo se ko nahero ko ufite dread byagenze. Nari nagiye Burayi. Yeah, sad. Have fun, bro. Asante. Brother Musa. Mzee. Welcome back. Nagutegereje asante. Yeah. Ishan. Hey. Hi. Who are you? Juice. Niwe nari ntegereje. Kuki utigeze umbwira mbere kuri ikimuga uri kibura buryo. Kantesha igihe imyaka 2 yose tuganira. What? A guy like me. Uri kumva na datingwa n'ikimuga nkawe. Look at me where. You are not my type, okay? Ishan. Gerageza unyumve. Ntabwo nigeze nkubwira uwo ndi kuva kiriya gihe cyose. Kuko nari nzi ko ngukunda. Nkunda? Ubwo muri icyo gihe nari nzi ko nagutakaza. What do you mean? Ishan. Nyumva ureke ibyo bindi byose, sibyo? Ntabwo wigeze umpa amahirwe ngo nkwibwire uwo ndiwe. Urumva? Kandi sinari no kubikubwira. 2 years is enough. Okay? Habuze iki kugira ngo umbwize ukuri? Ntabwo nari kubwira ko nari maze kugukunda. Kandi nari nzi ko nakubura. What is love? Reka nkubwire. Sinadetingwa n'igicumba nkawe, ikirabura buryo nkawe, niyo byaba mu nzozi, niyo nabirota nakanga. Understand? Ishan. Basi mama ibya kabiri. Amahirwe ya kabiri? Ava hajya he? Just I'm asking. Ava hajya he? Nakekaga yuko nakubura. Kandi byakunda. Nari nzi ko nzabikubwira tumaze gukundana. Kamubwira akantu kamwe. Utega amatwi wumve neza. Uri kurota ndagusaba ngo ukanguke. Akantu kameze nkawe. Ntazi kibura buryo. Ntabwo uri ku rwego rwanje. Uri kunyumva neza? Ese nta bakobwa muri mu rwego rumwe? Wihisha guzi ko ntazakumenya se? Ese wagushutse ninde? Nama nziza itari agakecuru. Ntuzonye kwisimbukuza mu buzima. Kirazira kikanazibuzwa. Yisabye amahirwe ya kabiri. Basi amahirwe ya kabiri. Uzayasabe nyoko wakubyaye na so kuko ngiye ntayo mfite. Nta nubwo nyacuruza. Nanayacuruza nayaranguza abacuruzi bakurusha amafaranga kuko we nta cyucyo. Banyumvise? Kina amahirwe ya kabiri. Let me try it. Manuri telefone. Mubasha kwimanura. Nibyo nakubwiraga ntacyo wamfasha mu buzima nta nicyo wamarira. Ibyiza ujye mu nzego zawe. You are not my type. I'm wasting my time for nothing. Find out. Ishan, please.
Wait, Ishan. What's wrong with you? No, you are level. Uriya mukobwa urabona ari ku rwego rwawe. Reba karavati kunereye. Please. Abakobwa barahari muri iki gihugu. Ni benshi cyane. Wari ugiye kugwa aha ngaha. Mwese gupfa byari bikumariye. Rekana nawe. Numvise ibiganiro byanyu kuva kare. Nihore. Uzabona undi mukobwa. Ariko rero nawe ubigerezaho. Ntabwo ndi kugusonga ariko wigerezaho. Bro reba kiriya cyuki. Wicaye mu kagare. Karavati. Wallahi. Bro nawe ndimo ngusonga ariko pole. Mbese ko wari ugiye gute? Yari kukumara iki? Menya urwego rwawe. Uriya mukobwa mwikare. Uriya mukobwa ari ku rundi rwego. Ntabwo tuziranye nawe kuko nari mbonye ugiye kurenga aha ngaha. Wirukanka ku mukobwa yagiye ntakeneye no kureba inyuma. Ubu niyo wari kuba wapfuye. Ntabwo yari guhindukira ngo arebe icyituye hasi. Reka ta birusororo ababyeyi wabo. Bazifasha amanuka yawe. Nakumanura rwose. Sorry. Abantu babona bari kuyimanura. Wirukanka kuri uwo mukobwa mbonye kuri iriya nzoka. Sawa basi. Pole sana. Sasa. Pole sana. Ko mujye mumenya n'urwego rwayo. Kuri uwo mukobwa nawe wicaye mu kagare. Wala. Uziko jama yarapfuye. Uzana naje kumanura igare. Asuku cy'abantu banyanga. Banyangira uko navutse. Ngo hari ibyo ntashoboye nko guhaguruka ngo nkore ikintu. Ako ntagomba kwizina. Ngiye kugerageza amahirwe eshanu n'amahirwe ya kabiri. Ese ndakora iki? Njye kumushakira gift mugurira. Ndabizi nshobora kugerageza akanyemerera. Ngomba kukwicira inyota, my darling. Nena ndayifite. Sure. Yeah. Thank you. Welcome. Cheers. Gute mama cheers utambeba. Ako baby. Kweli? Umva nari mbyibagiwe. Sorry nari inyota. Please cheers. Kana ni sawa. Umva ahubwo mbwira ndumva mfite amatsiko. Bimeze gute ahantu uvuye? Ibiki? Nasoninga ibiki? Umuntu mumaze 2 years mu dating on phone. Mukaba mwahuye. Ni inzobe, ni igikara, ni mugufi, ni muremure, afite imodoka, afite amafaranga. Tell me, mfite amatsiko. Please mbabarira kandi ntumbeshye sibyo? Kuko mumaze igihe kinini muvugana. Mimi. Nta na kimwe ari cyo. Ushatse kuvuga iki? I mean ko mu byo wavuze hejuru aho ngo byose nta na kimwe ari cyo. Ntabwo bishoboka. Siniyumvisha. Hari umuntu uri gukomanga. Mimi wamushyingura ndumva mfite stress ku. Okay, it's okay for danger. Read it. Sorry. Akarabu
Oui. Est-ce que what is? Is it you again? Are you crazy? Uri kunkurikirana ushaka iki? Nakubwiye ko utari type yanjye. Look at me. Ni iki kikugenza? Nayimuzaniye gift. Gift? Ninde wayigutumye se? Gift? Iyo saha ni y'abakene. Ariko uri umukene. Sorry. Ishan, calm down. Calm down. For what? Huh? Are you have to teach me? Mva. Just. Habisaha by'abakene nshaka. Look at you. Josie. Mimi. Ugenda ugiye mu bibuga bigenzi byawe? You are not my type. Ishan. Ibyo bisaha by'abakene bijyane ntabyo nagutumye. Excuse me. Excuse me. Hey. What do you want? Ishan. Nagugeze mu mwanya musobanurira. Kandi ndakumva cyane ibyo wambwiye. Come on, boy. Ntabwo ndi type yawe, nawe ni type yawe. So? Nakagombye kuba narakubwiye uwo ndiwe. Nuko meze mbere hose igihe twahuraga online. Ariko ntiyo sinabashije kubikubwira. Very sorry. Why? Oh, nagutereye umwanya ariko mbabarira. So not becomes after danger boy. Stupid. Nakagombye kuba narakweretse uwo ndiwe. Abantu tumeze gutya natwe turaba. No need. I'm not interested with you. Jesus. Hey, sorry. She's not like that. Okay. Sibyo. Okay. Nihanganire. Okay. Yeah. Nizeye ko nawe tumeze nkawe. No. Hari ibintu byinshi dushoboye n'abandi bantu bandi bafite ingingo zose batabasha gukora. I understand, but Very sorry. Nakagombye kuba naramubwiye uko meze nkarira kumutera umwanya. no, don't blame yourself, nukuri. Ariko ndamwuka. So, reka ngende. Let me help you, please. Kamufasha. Sibyo? Ariko Eshan, bite byawe ufite ikihe kibazo? What's wrong with you? None se urabona ibintu ukorera uriya musore? What? Ibiki? Ese uziyemera kugeza ryari? Uzihamba bimeze biti? Girl, I have to teach me. Man, urakabya. Urakabya kandi ntabwo ari byiza. Look at me. Ndatekereza uzi icyo ndi kuvuga. Uburyo wari wahinze muvugana kuri phone, uburyo wararaga amajoro, kumbe nibyo byawe. Birakureba. None se kuba ameze kuri hari icyo bitwaye? Bikureba iki? Umva mubwize uko. Umva utambihiriza ikirahure. Umva nkubwire. Umbihiriza ikirahure. Uri mwiza ariko ufite umutima mubi. Ntabwo umuntu ufite. Ntabwo wakagombye kubwira uriya muhungu amagambo ameze kuri. Aha, umutima mwiza bawucuruza he? Ushaka wacisha make. Make? Wacisha make. For what? None se ubwo amaherezo yawe ni ayahe? Amaherezo y'iki?
reba amagambo umubwiye. Uzi ko ntabwo umuntu ufite. Wagira ngo mubwire iki? Reba time ye yafashe akanakuzanira gift. Biriya bisaha biciriritse kuri aha ibyo ne namutumye? Ariko ubundi ndashaka kubaza Mimi. Ubu hagize umuntu mbonana n'ikintu kimeze kuri cyamuga. My family, abantu dukorana, abo twiganye, inshuti zanjye zose. Bakambonana n'uriya muntu na mupresenter atari na presentable. Uzi ko utazi n'uburyo babivugamo. Ntuzongere gukoresha ayo magambo. Bavuga umuntu ufite ubumuga. Nibyo umuvugizi. Ntabwo bavuga ikimuga, wumvishe? Ntuzongere. Kandi ibyo bintu ntabwo ari byiza. Kuva ryari umuvugizi? Mugira inama wacisha make inshuti yanjye. Ndakubaza kuva ryari umuvugizi. Njye ndi kukugira inama nk'inshuti yanjye, sibyo? Nta kindi ngamije. Kandi ubyumve, ubitekereze. Reka nkubwire. Stop. Nta nama nagusabye, nta nubwo uri hano kunyigisha ngomba kujya mu rukundo nawe. Mana yanjye. Right? So next time ni wamugiriye impuhwe, uzagende muhure. Nuko uvuze. Umuhoze. None ushaka umusore umeze gute? Nta time ufite. Ushaka umusore umeze gute? Umusore ndizavinga nawe uramubona. Muremure, skin ya black, clever. Nuri ari clever. Especially afite amafaranga. Nubwo afite ubumuga ari clever. Uko namubonye. Umuntu watekereje kukuzanira isaha. Umva ukuntu nabonye uriya musore. Ni umuhungu uri clever. Rero yakoze icyo ashoboye. Sinzi impamvu uri kumutuka ukamugira nabi. Ukabukoze interpretation. Umva nakugiraga inama nk'inshuti yanjye. That's why I love you. Ese so namugira ubazo tumwe nande? Nyamara ibyo mubwira nibyo. Kuva ryari ngira inama nkazi kugishije. Niko nabonye ukuntu witwaye. Ko nitwaye birakureba iki? Ushaka wahinduka. Umva Mimi. Aho nakuye uriya hari abandi batari bimuga nkawe. Ngiye gushaka undi soon as possible ndamukwereka. Hanyuma nkwereke my type iyariyo. Umva n'ubundi nanigiye muri siporo sibyo? Okay. Rero genda dusubira ariko nawe uze washize ubwenge ku gihugu. Utanyinjira fo. Ushaka wakitekerezaho. Nta mwanya. Sawa? Biteze. Ni byiza. Ntuzuye kuri hano? Shati, nageze hano nyine numva imbaraga zirashize zo kuzamuka kariya gapando, nabuze umuntu ufasha. N'ubundi nandi muri siporo reka ngufashe. Sibyo? Merci. Okay. All right. Easy? Yeah. Okay. Noneho twagenda. Nta kibazo. Shawe nabonye uri umwana mwiza rero ntabwo umeze nka mugenzi wawe. Ariga nawe siko asanzwe ameze. Jewe nagize ikibazo cy'uko ndamwumva cyane. Ntabwo nigeze mubwira uko meze mbere hose, yarazi ko ndi umuntu wuzuye ufite ingingo zose. Ariko nta kundi nyine.
rero ntukihebe sibyo umuntu ukwiriye ibyiza kandi ibintu byo kuvuga ngo nta ngingo zose ufite ibyo ntacyo bivuze ni umuntu w'ingenzi mu buzima sibyo ibyo birikiramo icyizere nari nzi ko ndi umuntu ukwiye amahirwe ya kabiri imbere yiwe ariko kugeza na n'ubu ngubu sinzi icyo yamoye bituma nibaza ese twebwe twakoze iki kuva twamera gutya twakoze iki mu buzima ariko nyine nta kundi byabaye byarabaye shaka nyine abantu nkatwe ntabwo hariya niyanze ariko nta kundi kuntu twabigira nawe umva mubwire sibyo uri umuntu w'ingenzi kandi ufite imbaraga zo kwigeza ku kintu cyose ushaka sinzi impamvu wakiheba wumve ko nta kintu umaze sibyo uzabona ibyiza kandi uranabikwiriye sibyo ntuzongere kuvuga ibyo bintu pe ntabwo bikubereye urakoze cyane Kalisa yaba buri gihe nabonaga umuntu umeze nk'ayo Kalisa wenda nakwigarurira icyizere icyizere ugomba kukigira kandi cyane 100%. ahubwo ndasoje siporo zanjye kandi ndagiye nishimiye kubana nawe no gutemberana nawe thank you tagwa it's okay ndabimenyereye alright yeah so thank you you're welcome what no nothing ubwo se okay ndagiye tuzasubira gute se ubwo nta hantu duhuriye ntafite na contact zawe harya nazo ufite nazo mfite zana nziguhe fone yanjye yazimye ariko ndumva afite bike nayiguhereza nta kibazo zandika hano ntacyo sinago nkwanduriza reka zana hano ku kaboko okay thank you ntuze kuzisiba Mimi, thank you so much. Ndaza kuguhamagara ninjya mu rugo. You're welcome. Sawa. Wiyiteho kandi. Thank you. Sibyo? Ujye ugenda neza. Careful. Okay? Okay. uzi ko maze kuba umusazi. Shambura umpereze, mbabarira umpereze indi foto imwe. Nukuri nanjye ndumva maze kugukunda. Ishani kamamagaye se kandi bigenze bite? Yaba yamenye amakuru? Okay, come on. Allô? Mimi? Oui.
kuki utanyitaba kandi uri gukora mwitanye n'ibiki kandi igihe mwitanye nahereye nguhamagara udafata telefone come on I'm so sorry kabisa Mimi oui kuki utari warabimbwiye bino bintu ibiki kuki utari warabimbwiye kuki wumva wabinkora come on ni ibiki se Mimi kuki utari warambwiye ko ndi inshuti nziza umva shuri inshuti nziza kandi cyane sibyo wow mbaga nzabikubwira neza turi kumwe it sound good mm. okay anyway Mimi nashaka kukubwira uribuka Degayi nakubwiraga nashakaga mu ntekerezo zanjye handsome Tora yeah ndamwibuka rich one so namaze kumubona rero wow congratulations thank you no go what's next Mimi nashakaga today sibyo nimugoroba uze tugende kuri dine my new boyfriend aranjyana kuri dine kandi ntiwibagirwe kuzana n'umufriend wawe Chris ko adasubiza hey iri busy Ryan busy nawe kusha urakabye ko numva wahiye umva ntashya umva byihorere umva mfite amatsiko I can't wait oh my god okay let me ndi see kurota ku manywa mana yanjye mbega umutipe mwiza uri fake gusa skini yiwe noneho ku mafoto ego man black kandi urabizi my favorite color ya skin ni black umva easy umutipe ukora siporo umutipe w'umukire mana yanjye none ibyiso gifite ku ifoto Mimi soretse kunsetsa mbabarira I'm in love umva ndumva wahiye I'm in love umva Mimi gahunda niyo ngiyo kandi ntiwibagirwe kuzana n'umufriend wawe okay I will try my boyfriend atumenemo amafaranga cyane cyane ko ari umukire wabaje ibyanjye bien sûr que nanjye nyafite ariko ntabangije na murindi sibyo what do you think umva reka nze ndaje mbipange neza ndebe umuntu nyine tuzazana nta kibazo okay see you then bestie sawa take care ciao see you nzajyana nande ko nta muntu uri kuza hafi kuko hey wamaze kuryama nsigaye muriyumvamo turamubwira akabari tuzajyana kuko ukumva nta wundi mfite arampamagaye oui yes kumpamagaye se kandi twaba ducatinga uratunguwe se sambaba nizere ko utagiye kunyibutsa ko ndi igicumba no don't say that no urabizi ntabwo nabikora please don't say that okay ndakwizeye bigenze bite se nyine hari umushuti wanjye so yari yantumiye nyine kuri dina ngo ashaka kunyereka ngo new boyfriend so rero yansabye ko hari umuntu twajyana kandi nta wundi wisuza hafi uretse wowe please tuzajyana kandi nyine wowe nanjye tuzajyana mbabarira okay ntabwo nabyanga ubinsabye kandi ushobora kuba umushuti wanjye muzi nyine ninde uramuzi
umushuti wawe nzi n'umwe ni Ishani wenyine. ya niwe nyine. No, ntabwo bishoboka. Why? Ese Ishani se ubwo twahura ko kuzima ukuntu yanyirukanye. No, Akantuka. tuzaba turi kumwe, wowe ntugire ikibazo, sibyo? I will protect you. Sure. Please mbabara, tuzajyana. Nta wundi muntu ufite. Okay. Nizere ko bitazaba nabi basi. Nanjye mba numva nshaka kukureba. Ndikoreye wowe ariko kuko nawe nshaka kukureba. Thank you, nta kibazo. Ntabwo bizaba bibi. Nuko uzagenda ryari? Oh, like nimugoroba. Okay. Nta kibazo, nzaba niteguye ubwo ngubwo tuzabana. Nta kibazo. Yeah, thank you. None se nawe watangiye kwiyumvamo uko ndi kukwiyumvamo. Come on. Umva, njyewe sinzi ahubwo. Anyway, ntacyo nzabibona ejo, nta kibazo, sibyo? Wakoze, ubwo ngubwo gahunda n'ejo. Reka dusubire kuri chat. Sawa, reka dukomeze. Sawa, merci, good night. Yes, narebe. Gusa uriya mukobwa azabifata gute noneho natubonana? Kansinzira mbona uko nzatekereza ibyo nzambara. Injira mabe. What? Mimi? Juice? Umunzaniye mu rugo gute ko ari we natumiye n'undi mu friend wawe ngo nkujyane kukwereka my new boyfriend? Nyine wambwiye +1. +1? Yeah. Yes, ndabyumva ariko se Juice yari included. Niwe nabonye. So ako nizere yuko ari ibintu biri simple biraho hafi kuko igicumba nk'iki unongeye ikigaruye mu rugo rwanjye. Ishani, ufite ikihe kibazo? Nta kibazo mfite, ahubwo ndi kwibaza ufite ikihe kibazo ugenda ucommunicatingana n'ibi bicumba nk'ibi ngibi. Ayo magambo uri gukoresha ntabwo. Are you crazy? Please watch your tongue. What's wrong with you? Mimi, What? ndumva agiye kuruka iyo mbonye iki gicumba kiranukira. Anyway, ibyo bintu nizere yuko nta kintu kiri hagati yanyu. Okay? Mutumire ngo ko ngiye kwereka my new boyfriend uze wikore ibicumba nk'ibi ngibi. Ibi bishyu pari yanjye ntago bijya bibura. se kuki uteye nabi? Nteye nabi. Look at me. Umutima ntazi. Look at me. Nteye nabi gute? You look good. Yes. Hanze ariko imbere. Yes, I do. Man. Okay. Fine. Wait. Katisha ibyo bicumba byawe. Make sure iri gare ryanyu ntirinkurireho amakara. Bizashoye kugira ngo nubake ino nzu. Uzubake n'umutima wawe neza. Umutima. Ko warasenye. Aho tubatse se ni nka hehe? Urimo imbere. Wigeze ubona uri hanze? Wanumiye kunuka hano. Ntago nagutumiye kugutuka ahubwo ndibaza ikintu gituma ugendana n'ibicumba. Look at yourself. Urabona uri ku rwego standard uri wari yo kugendana n'ibicumba? Mimi, gute wazana iki gicumba mu nzu yanjye kiza kumbihiriza umugoroba? Yo mubwiye ngo uze kuri dini mba nkubwiye ngo uzane n'ibicumba. What? Okay. Gira nyine ikindi wanomereje hano. Anyway, nagutumiye kugira ngo nkwereke my new boyfriend. Right? Araje mu kanya mukwereka umusore mwiza utari nk'ibi bicumba. Thanks to Google Maps. Billy in the house. Welcome, Billy. Hey, Sean. Yeah. Ah. Happy to see you. Thank you. Welcome. Mimi. You see, GPS Maps. Yeah. I get it. Hi. He's my new boyfriend.
handsome, clever, rich man. Yeah, all of it. Oh, wow. That's good. Boyfriend? Yes, It's the first time. why not? So ubwa mbere tubonanye? Yes. Boyfriend? How? Je nibwo nkiva i Madrid. Madrid ni hehe? Ndashaka umuntu umfasha gusubira mu buzima. Ndashaka kurya, ndashaka kwiyubaka. What? Boyfriend? Uwo musaraba? Billy, No. warambeshye uvuye muri gereza, uri n'umukene, nta n'amafaranga ufite. Ntibavuga gereza, Madrid. Madrid. Look at yourself. Yes. $10. No Leisha. sense. Warankinishije Billy. Warankinishije. Yewe. Ubu nuko wagombaga kuza usa tujye kuri date. None Boyfriend nigeze ndikubwira njyewe. Njyewe nkene mvuye muri gereza. Twachatingaga iki? Ndashaka kwiyubaka. Akabateka mutwe mwabaye mute? Ntabwo ndi umuteka mutwe. Uri iki se? Uri iki? Ni handsome boy. Handsome boy. From Madrid. Hani soni gusa. How are you, bro? Kuno mvuze tangiye kwiha ijambo mu nzu yanjye uri hawe nande? Umukobwa nkanjye ugashaka kunyinisha. Hako mwabaye mute? Mu byo twavuganye njye nigeze mvuga Wanyandikiraga iki? Wanyandikiraga iki? Kunkunda. That is online. Get out of my house. Sorry, bro. Mugiriye mwe by the way. Nkizo nakugira last time. Kuva ryari se ugenda ufite impuhwe kwirakiza ku bantu? Excuse us, please. Aba yarapfuye. I Nsohokera mu saved nzu. you. Nsohokera mu nzu. Nsohokera mu nzu hanzerereza. I don't care. Nsohokera mu nzu. I don't care. Yes, I see your boyfriend. A new guy, rich guy, handsome. Yeah, I'm one. Thank you. Anything else? Nibigi byagakwiye kukubaho. Niba gukwiye kubona umuhungu nk'uyu nguyu wishwe n'amatabi n'inzoga. Urumva? Kubera umutima wawe. Wakurikiye kubigusiga. Nta kimuga imbere y'umuntu. Icyo uri adashoboye gihe ntagishobora. Urabyumva? Hama hamwe rero wumva ingaruka. Sweetheart. Yes, babe. Nafashe nashaka ko tubukinga hoteli tukagenda ugafata icyo ushaka, icyo kunywa n'icyo kurya. Oh, Kugira ngo ushimire ibintu byose umfashije muri no minsi. thank you. Okay. Sawa, bihe byiza. Wakoze kudutumira. See you next time. Enjoy your dinner. Slowly. Si j'avais si. Kuki nabimenye koko Billy ari umurara? Kuki namenye ko Josie yashoboye nkamurebera inyuma ko atari? Turabashimiye mwese mukomeje kubana natwe, mukomeje kubana Ganza Film. Muri episode batweretse imbogamizi zihurwa n'abantu bafite ubumuga, ariko si ngombwa, sinakwiye. Umuntu ufite ubumuga ni kimwe n'undi wese. Twamagana abantu bose bakoreye ihohoterana bafite ubumuga ndetse n'ababitekereza. Turashishikariza abantu rero, tunashimira abantu bafite ubufatanye nka Handicap International ndetse n'ibigo byose bifasha abafite ubumuga no gukomeza kubashyigikira. Natwe twese abanyarwanda ndetse n'abatuye isi yose tugashishikariza abantu kutishisha cyangwa kurwanya abantu bafite ubumuga ko bashoboye nk'abandi. Murakoze cyane. Abantu bafite ubumuga baravuga ngo disability is not inability. Twese rero mukomeze mudukurikirane, mukore like, comment and share. Murakoze cyane, turabakunda.